Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang hindi ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga. Digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino maging tagapag baretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, City Hospital bukas para sa mga pasyenteng dening relasyon sa COVID-19. Kadagatan kan Milagros Masbate libre na sa red tide toxin. Sa lado nasyonal lampas na sa 39,000 ang kaso ng COVID-19 sa PNP. Robredo tinawanan ng plaso na magdesisyon kung malaban sa 2022 elections o dai. Bareta sa ibang nasyon, 8 katawo gadan sa pagsabog sa Somalia. Sa lado ng sports, 3 players ang nagagawan sa Best Player of the Conference Award sa PBA. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Tinawanan ng asigurasyon ni Alcalde Nuevo Rosal kan Legazpi City ang City Hospital handang mag-akunin mga pasyente na may mga helang na daing relasyon sa COVID-19. Kaya piniliwanag na igwasindanin mga kwartong magagamit kan mga pasyente mantangan mga may COVID-19 kinakaipuan daron sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital dahil anta ini ang napiling COVID facility. Sa ibong nalaro sinabi ni Rosal na igwasindanin dugang na mga healthcare workers hali sa mga ahensya siring sa Bureau of Fire Protection tanganing madugangan ang puwersa na iyon masikaso sa mga pasyente. Baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nagnegatibo na sa paralytic shellfish toxin o red tide ang coastal water kan Milagros sa probinsya kan Masbate. Yan ang naging resulta ng ginibong laboratorio kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources asin sa pinaluwas na Shellfish Bulletin No. 27 Series of 2021. Makalisa nagkapir ang bulan na pagbabawal sa pagkuha kan mga shellfish digdi dahil naman yan isa patakot kan red tide na posibleng makaapektar sa salud kan mga tao. Mientras na naenot ng nagnegatibo sa red tide ang Sorsogon Bay, Huaga, Laguna, sa Matnog, Sorsogon, asin coastal water sa Mandaon, Masbate. Dahil kay ni salbado na ang pagkonsumo kan mga shellfish asin sa Urabang. Alis sa nasabing kadagatan, alagad pinagrekomendar man kiraray kan ahensya. Nalinigo na sin luto o nining marhay ang mga ini bago kaunon. Petman, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Gadan ang duwang lalaki matapos makipagbanilan sa mga pulis sa sarong checkpoint sa San Jose, Panganiban, Camarines Norte. Kan nakaaging aldaw, ang mga nagadan namit bidan na sinda Pasiano Bandola, kan Pili Camarines Sur and Reynaldo Bandola kan Quezon City. Sa investigasyon imbis na magpundo sa checkpoint, biglang nagharurot ang mga biktima lunad sa motorsiklo. Asin pinaputukan ng mga pulis. Dahil kay ninapirita na magpaputok man ang mga pulis na naging dalan tanganing tamaan ng mga biktima sagkod sa saindang or sagkod na sinda parehong nagadan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban.
Epektibo alas 10 din agang unyan na aldaw ipinairarom sa 2 days lockdown ang Kapitolyo Provincial Canalbay. Pinapinag-anunsyo ni Danny Garcia at kapagtaram ni Gobernador Alfrancis Bichara kung saan pinag-abisoan niya ang mga transaksyon sa gabos na opisina ang suspendido man tanganing tawanin dalan ang gigibu na contact tracing as in testing sa mga department heads as in iba pang empleyado na posibleng nakasalak asin na expose sa mga personang nagpositibo sa COVID-19 kan sinda nagatindir ning conference kan Department of Interior and Local Government kan nakalis na simana. Dahil kini pinagrekomendar man ni Appstore Chief Dr. Cedric Daef sa mga albayano na magkuha na muna ng travel pass as in letter of exemption sa local government unit of destination kung malaog sa probinsya as in local government unit of residence sa mga paluwa sa Albay. Ang regular na trabaho sa mga opisina sa Capitol mabalik sa regular na aldaw sa Miyerkules, September 29, 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Temporaryong suspendido ang vaccination rollout sa munisipyo kan Daraga. Siring man para mientras na isinarado ang Rural Health Unit kunyan aldaw. Taring matawanan ng dala ng gigibunan disinfection sa sendang opisina. Yan ang pinag-anunsyo ng Daraga Rural Health Officer in Charge Dr. Cesar Mata matapos na 4 sa mga empleyado nila ang nagpositibo sa COVID-19. Ipinaliwanag ni Mata ng mga nagpositibo ipinairarom sa surveillance swab testing bilang pagsiguro na salbado man sinda sa nasabing helag-alagad. Tinawanan doon ni Mata na dai konektado ang mga nagpositibo sa indang opisina sa sarong personang nagpila sa vaccination site. Pagkatapos magpaswab dahil anta posibleng ngunya na aldaw sa aga magluwas ang resulta kay ni. Sinabi ni Mata na mapaluwas sa sindanin na biso ko na rin na magpapadagos ang pagbabakuna sa Daraga dahil anta kay puan man ipairarom sa quarantine ang mga personang posibleng nagkaigwan ng exposure sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Biglinaw kan lokal na gobyerno kan Kamaligalbay ng mga barangay na may kaso ng COVID-19 na ipapairarom sa Enhanced Community Quarantine. Sa ipinilwas ni Alcalde Caloy Baldon Executive Order No. 39 series of 2021 o an order re-implementing the Enhanced Community Quarantine ECQ in COVID-19 affected barangays in the municipality of Kamaligalbay in response to the alarming increase of COVID-19 cases. Sa nasabing direktiba, ang mga barangay kan Binandirahan, Biditayan, Bungabong, Del Rosario, Mabunga, Magogon, Mina, Panoypoy, Kitinday, Solong, Tagoytoy, Taladong, Taloto, asin barangay Tumpa, ang mantinidong naka-modified general community quarantine. Alagad kay puan man girare na magsunod sa liquor ban, minimum public health standards asin curfew po na alas 9 nin banggi hanggang alas 4 nin maaga. Sangunya na nga po si Baldo sa mga Kamaligenyo na magsunod sa mga rekomendasyon asin guidelines na pinapautob sa sendang munisipyo. Aning mapugolan ng pagdakol kan mga nakakaulakit na helang. Baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Uminabot na sa 55,142 na ligas penya nakakompleto na kan bakuna kontra sa COVID-19. Hindi matapos sa maging matrayumpo ang ginibong pagbabakuna kan second dose kan Sputnik 5 kasuhapon sa 1,797 individual. Sigun sa datos na pinalwas ng Alcalde Nori Rosal, nasa 119,625 na sa kabilugan na numero kan mga nabakunaan kontra sa nakagagadan na helang. Asin pagpigsiguro man ni Rosal na madudugangan pa na sabing numero dahil sa ngunyan na aldaw paragos pa ni screening asin pagtaunin mga numero sa mga personang kaibahan sa priority group 3, 4 asin 5 asin nakapagrehistro sa QR code para sa pagbabakuna na gigibuhon sa Oktubre 1, 4 asin 5, 2021. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cauledo na kami. Iliw niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay.
Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D.D. Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. Ooh. We choose GSM Blue. Choose what's true. Ooh. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Ooh. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Alas 12:21 na nin pagkaudto. Panagos kita sa mga bareta ko dyan sa lado nasyonal. Baretang ini hatod sa Indokan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa Philippine National Police minabot na ng 39,224 matapos na 118 pang mga empleyado kede ang napatunayan na positibo man sa siring na helan. Sa datos kan PNP Health Services, nagpapahiling na ang total recovery minabot na sa 36,877 matapos sa 166 na dugang ng mga pulis ang narahay. Mantang mantinidong nasa 116 ang bilang kan mga nagadaan kausa kan COVID-19. Sa unyan, iguan ng 2,231 ang aktibong kaso sa pulisya. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na igwa pa siyang 2 semana para magdesisyon kan sayang kandidatura sa masunod na eleksyon. Diyan sinabi na siya naglalaw na magkakaigwa pa ng unity talk sa iba pang mga kandidato kan oposisyon. Idinadagpa man ni Robredo na dai siyang pigpipilian kundi ang magdesisyon bago ng Oktubre 8. Sinabi niya na hilingon ninda kung may paglaom pang magkasararo. Siyang tinawanin doon na siya magkandidato para presidente tanganing mapugolan ang mga Marcoses na makabuelta sa poder. Gusto ni PNP Chief General Guillermo Elizar na repaso ng rules and regulation kan Philippine National Police Academy pati naman academic policies kasunod kan pagkagadaan ni sarong kadete. Yan sinabi na siniguro na niya sa PNP Director Police Major General Roderick Armamento as in Directorate for Human Resources and Doctrine Development Brigadier General Arthur Bisnar magkaigwanin magkakandigong review asin adjustment sa mga eksistidong regulasyon asin academic policies na aning mas mapakusugan moral foundation kan mga kadete. Sa ibong nalado, padagos ang investigasyon sa pagkagadaan ni Cadet 3rd Class Carl Magsayo. Bareta sa ibang nasyon.
Gadan ang 8 individual sa nangyaring pagsabog sa Mogadishu, Somalia. Napagarama na sarong bomban suminabog sa sarong kotse asin truck sa checkpoint na paduman sa entrance kan Presidential Palace sa nasabing lugar. Base sa investigasyon kan mga otoridad sa pahingan ni police spokesman na Abdi Fatah Adam Hassan, na 9 na persona pa ang na-recover na irido sa pinangyarihan kan insidente. Inakuman kan Al-Qaeda na militant Sunni Islamist Multinational Terrorist Organization na may koneksyon sa Al-Shabaab extremist group ang responsibilidad sa pangyayari. Bareta sa lado ng sport. Si Calvin Abueva kan Magnolia, Robert Bolick kan Northport as in Mikey Williams kan Token Tex iyon ay ngenot sa statistical race para sa Best Player of the Conference Award sa pagtatapos kan elimination round kan 2021 PBA Philippine Cup. Si Abueva na ngenot na may 35.36 average statistical points. Matang ikaduwa si Williams na may 35.30 average statistical points as in Bolick na may 35.27 average statistical points. Ikaapat si Jaime Malonzo kan Northport as in ikalima si Ian Sangalang kan Magnolia. Breakthrough! PaveGen na napod sa floor tiles kan Russia. Ang bagong sustainable tech na ini na kapag generate nin enerhiya sa paagi sa nakan pagtikmak digdi na sufficiente na para makapagpailaw nin bumbilya. Pwede ding ibugtak sa inman na lugar na may foot traffic, aro kan airports, sidewalks, as in maging sa playing fields. Istorya na iiba! Namimiss na kan mga penguin sa sarong zoo sa Thailand ang mga tawong nagbibisita sa inda sigun sa caretaker kan mga ini. Sigun kay Tosapol Kosol, penguin specialist kan Khao Kieu Open Zoo na nareparo niyang garong nalilibong ang mga penguins dahil sa kawaran ng tao sa zoo, mantandain nagsusurusuan pa ang mga naghihiling sa inda. Nareparo na pag nagluluwas na ang mga penguin sa indang lungga, napapapondo ang mga ini asin na napapahiling sa palibot na garong nangangalas kung hain ang mga bisita kan zoo. Dahil sa kawaran ng mga nagbibisita sa zoo, kinakaipo na mag-isip ni Tosapol ng exercise para sa penguins. Matapos pagkauno ng 25 kilos ng mackerel, pipagmarcha ang mga ini gikan sa inang air-condition na lungga pasiring sa outdoor pool. Flashback! September 27 kan taon 1865 kan mamundag sa Santo Tomas, Batangas si General Miguel Malvar. Si Malvar na dating gobernadorsilyo kan sa iyang banwaan, may instrumental role durante kan Philippine Revolution kontra sa Espanya sinan nagsunod na Philippine-American War. Nagsurrender si Malvar sa American General na si J. Franklin Bell kan Abril 1902 kasunod kan sa iyang tropa na tuminapo sa gera sa Batangas. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director din Prada Assembly News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sedon ng itagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. E maghali na pagpuknat pasod ng programa ang Iskaramusa. E mas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdom. Sa itong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa